Sou, wéi geet et dir hei? Wéi oft bass de schonn dës Woch gefall? Dräi Mol. Firwat hutt der iech spezifesch de Kitzsteinhorn als Location fir är Schivakanz erausgesicht? Majo, eis war et un sech immens wichteg en Schigebitt auszewielen, wat punkto Ëmwelt immens nohalteg agéiert, sou dass den ökologeschen Impakt vum Schifueren sou kleng wéi méiglech gehale gëtt. An voilà, hir Lifter zum Beispill, déi fonctionnéieren all zu 100 Prozent mat nohalteger Energie. En plus leie mer relativ héich hei, dat heescht mir hunn, et ass e relativ schnéiséchert Gebitt. Wat och nach flott ass, mir schlofe quasi op der Skipist, dat heescht mir sinn direkt direkt op der Pist moies fréi. Mir stinn elo hei op 3.100 Meter. Wat ass bis elo deng Impressioun a wat sees de vun eiser schéiner Vue am Hannergrond? Also et ass mega schéin, meng Galerie ass gefillt bal voll, mee et ass, ech war, ech stung nach ni esou héich ausser an engem Fliger elo, mee. Et ass wierklech mega schéin also. Wat gefält der bis elo am beschten hei? Ech géing soen d'Schifuere selwer, well ech fannen et sou cool, dass et sou vill verschidde Piste ginn an och verschidde Spréng wou mer kënne sprangen. Ah top, top Schnéi, mee do gëtt een awer wierklech hongereg. Här Fernandes, ziel eis mol eppes iwwer d'Iessen. Ass et ze genéissen? Ah d'Iessen ass super, also de Buffet ass top, gëtt ëmmer eng gutt waarm Zopp déi ëmmer gutt ass, gëtt alles, gëtt eppes fir all Intoleranz an all aner Saachen an d'Qualitéit ass wierklech gutt, et ass och Iesse vun hei an jo vill méi gëtt net ze soen. Mir befannen eis hei um Kitzsteinhorn mat enger fantastescher Vue. Mee och nom Schifuere langweilen sech d'Schüler net. Wat gëtt nach alles ugebueden? Maja, no de Schicourse mëttes ginn nach 4 verschidde Coursen ugebueden. Dat ass eemol de Reagiecours, den Éischt-Hëllefscours, e Rollespill, e Relaxatioun a Meditatiounscours an e Fotografiescours. An dann owes hu mer dann och nach all Owes eng Animatioun. Mir haten den éischten Owend e Spillowend, Gesellschaftsspillowend. Den zweeten Owend hate mer e Pantomime-Owend, dann hate mer nach e Quiz-Owend an dann hu mer nach e Karaoke-Owend geplangt an de leschten Owend, dat ass natierlech den Disco-Owend, wou d'Schüler dann de gudden Ofschloss e bëssen feiere kënnen. U menger Säit hei den Här Seiwert, deen déi ganz Klass den Éisch fir d'Sixièmen aus dem LGE organiséiert huet. Dat ass nëmme méiglech, well mer Partner, déi eis do derbäi ënnerstëtzen, d'APELG, d'AVEC an och e ganz grousse Merci un d'Oeuvre dëst Joer, déi dat méiglech mécht, fir eben, dass all Schüler déi Méiglechkeet huet, dat Erliefnis ze erliewen.